Candyland Christmas Village sa Tabaco City pigpailawan na. Si Ripon ang mahamis na selebrasyon kan Pasko sa syudad sa report na ini. Pirang aldaw antes na maglaogan bulan ng Disyembre, Paskong Pasko na ang pagmati sa syudad ng Tabaco, Albay. Pinailawan na kaya ang Christmas Village sa plaza na pigsundan pa ni magagayo na fireworks display. Tema ngunyan na taon ang Candyland, kung sa intampok digdian man lain-lain na sweets, arugan giant donuts, nagibo sa reda kan mga bihikulo. Mas Christmas na Christmas ngayon. Maganda po yung team. Super saya po kasi sa sobrang ganda ng bagong Christmas lantern, masaya siya. Maski ang giant Christmas tree, napanuman ng darakulang popsicles, asin man lain-lain na klase ng candy. Agaw atensyon man sa mga kaakian ng darakulang ice cream, asin ang mga regalo na mahihiling sa lugar. It looks cool. And then? And so colorful. Siyempre day man mawawara ang life-sized bilen na nakapwesto sa atubangan mismo kan Kapitolyo, asin ang Santa Claus kung sain ang padyak ang nagsirbi kay ining sleigh. Nilinaw man kan alkalde kan syudad na anas mga recycled materials na naan ginamit sa paggibo kan kabilugang dekorasyon ngunya na taon. For the first time, I think, after so long, ang Christmas ay para sa bata. Pero hindi lang to sa bata sa edad, kundi bata sa puso. Kasi sino ba naman ang bata na ayaw ng candy? Di ba gusto-gusto natin ng candy? Ini si Donnie Menez, Balitang Bicolandia.